Hello guys, ani lasuk nog nani YouTube channel o. Ko kisa yango berainani phaimani. Kagi song bai borok khe swkang swkang phaikha. Kang khe nogo kisa ama ri rok tangwi tong bwla hwnkhe bachai bo se rwgwi nang bwla hwnkhe aboni bagwi ri rok rw khe haikha. Aboni bagwi borok bai baksa phaimanliya. Tabuk thangnai ang borok bai. Malainai borok khe bong nogo tola hapjak. Tamjani bo kaina dohini phaljak khe khona dohini phaljak khe saimaya. Thangwi tongo ang ta borok rw. Ma lengkha aswk lengkha ha tang hinkhe hacham. Hacham kisa omo kuchuk bwla hwnkhe aboni bagwi lengkha kisa. Borok iko. Aro bi bahanok kalai tamjak tong. Bini ama tamjak khai tong. Iko ban tamjak naiphidi hinwi tong. Da borok thangwi tong ang. Tamno gadung tamno? Ma kok busi ang nini. Tongja maisa clean sobo. Nai gadung. Buku tamno? Tamo jan tong phoro. Buko. Mai babam, mai babam, mai babam. Abo salo pura ang kirimani. Oh. Pura ang kiru. Tam jan tong khobo saimale iko. Tokola tok phui. Kola bai. Oro se hai ko bose nanya na hola hola kola kola ni se ko. Iko kaki khe ko mugui tong khol dong. Ai ai ai. Tok. Ko, chwng tabuk yang tola kisa thangnai. Hello guys. Hello guys, hinwi tongo bo. Hello guys, ni saka gadung. Kaham da tongbai hinwi swngdi. Da kaham bai. Kaham tongkhai. Kaham tongkhe. Ano. Ano. Go, chwng tabuk yang lama thangnai. Yango ang Gabdi school, yango no ang school tima thango, ang Gabdi school o pori bwla. Hingke taklai simi thanglaiya, paigra kha. School life ses wnggra kha. Tabuk pass wngkhe se college life wngnani. Bahai jang no saimano lejerok. Baksa kabo sao June maso hwnwi, baksa kabo sao July maso hwnwi, porikha khata bo o koyek dino nainai rok hwnwi khwnao. Abono bwkharok kwlwi tongo, atam atam khe porikhani bagwi uansukha hwnkhe lejerok bahai jang no hwnwi uanao aswkeno. Chinta rok wngo atam atam khe porikhani bagwi haino ani tamano aswk exam, English exam hamya, aboni bagwi uanao. Hwnkhe haino tamo tamto do solte hamkha English rok haino. Aboni bagwi tabuk uanai tongo. Bahai jang no saimaya abo uanai tongo. Atam atam muitu ma hwnkhe maisa masa porjonto mai rok se rok mai okhai rok haino tong tongo a porikhani bagwi uanamani. Lejer rok khwna khwnawi thanda santi khe tongnai uansukha. Uanao bahai jang no kirio diba. Dola pass rok, dola bo pass wng thangkhe nijirok. Ma pherok laisinai. Yang aswk tongthokya selai rwngkha. Dola bo kwrwi master rok bai se haino. Tabuk nogo thangwi tong chwng. Kisa nogo tola hapnai. Kaiki mwkhwtwng kholma jaga o tam tam kholka naigina. Je ani channel no subscribe khaya, like khaya, share khaya, borok kisa kosto mosto khlai tei please khlaiwi ani channel no subscribe khaidi. Garo jokran to gosrai. Je subscribe khai rok khai rwdi, hinkhe ani channel no tei ano chajak hai hinkhe comment khai sadi. Chajak ya hinkhe bo comment khai sai mano, chajak khe to bo comment khai sadi. Tei norok ano ani channel no ano support khai tongdi, ani channel sim paithak jora ani channel no. Tei nokni hamjakmung bai se ang kuchugo kanai kaya. Hi guys, ina my channel. Ina my channel ko srai rok. Srai rok se song song. Chwng tabuk kisa aswk lani. Lengkha. Aro kheno. Ani cycle chalok di hin tongkha borok, ang cycle chalokno ringya yang le. Borok ano kar kali. Cycle chalok di hin tongkha borok, ang cycle chalokno ringya, cycle bai tongya ringya ang. Aswk gada si kisa. Lachimani singjak. Agi ogo class 9 o tong phuru go bui khe do income rok khlaiwi ye school o joma ma rwo, tamo hwnkhe class 9 o tong phuru joma rwui ye class 10 o kakha hwnkhe omo mano, cycle rok mano ta hwnkhe aphuru ang khe cycle nangya hinwi baba bai income rok poino khai rwjakya, nwng twi swrwngya ta khainani cycle nanani khaina nangya tongthung hinwi ye khai rwjakya. Bui khe jotono khaina baikha andolo khe borok khe man baikha. Borok man phuru khe ang khe naiya hai bwkha duri ma tongo ang khe maya hinwi. Bini ama yang thangsi na phutbo. Ni koni namar se gadung thanglai ta. Thanglai nang gadung tongo de. Nwng berai tongya diba chwng bai? Nogo tongo sela bele na. Ih, ni gadung. Bo bini amaro thangsi na phutbo ma tongma sini bon tabuk. Tha. Hare hare. Bini bumung Mamita hinwi se, bo mai kwtal hinwi bumung phui se khalang phang se omo kisa. Selamani, sore tara bo dolo kwrwi. Hwnkhe ba sela bui baksa khe ba bara thangjak porinani bai song khe ba. Aswk bo beraijak thai agi phano hwnkhe ba tabuk hai sa waisa waisa sela rw hinwi waisa waisa beraina phaio. Ki omtwi rokno wngwi ma tongjago saichung bwla. Sela rw. Tabuk hor hablai sinai chwng. Paikhe tamo kholai gina. Hinthok gadang hadi, kwlai na. Hadi. Yang khe poultry pot kaijak. Tamo kholka? O, bo amar busu dal rok kholka, tamo rok kholbai khe bai iko. Masing, moso, sobai. Tongo yango poultry pot goyam rok, orai rok, tamo sanai abo tamo hwnkha aboni bumung khamta kwkha, khamta bo tongo, khum rok kaijak tong kwma, poultry pot kaijak bung rok. Yango bo tongo kwbangma kaijak, yango kisa bolong. Yang tike tola hwnkhe khum kaijak. O abo hwnkhe chini abo swkang phano he kotor tongkha. Tho himsi tho, gogo thanglai sinai. Gogo. Gogo chalo. Tini asiko, tabuk khe nogo thanglai sinai. Phaijak khe jotono. Tini phai siri siri aswk no ma mwnwi kha hinwi sana nangliya. Tangwi hinkhe, miya horo Rajmala no ang ba no sao ta je bo status ri rw hai rok hinwi je photo edit khainai bo ano photo rohor di hinwi sao hwnkhe ang to bono se khaina rwngya na hwn tong hai khe status rok rw phano. Hinkhe bono ang sakha nwng khaina de rwngbo hinwi samani je bo sao, "Ee, rwngo bwle," hinwi sao hwnkhe ba ang bisas khaiya wngwi tong chwng do kisa bo bai haino phataro rok thanglaio hwnkhe bo kisa kisa kok sala rok chengra rok sao hwnkhe ba video khaimaya wngwi tongo hwnkhe bono ang no bo ano photo rohor di rohor di khai rohor anw hinwi sao hwnkhe da kon hinwi ang bono ani photo duita rohorkha miya horo hwnkhe bo khai rohor hinwi sao hwnkhe ba ang rohorkha hwnkhe amsa ang bono sakha tabuk log logi no khaima rohornai hinkhe khe nwng aswk rwngo hinkhe hinwi ang bono sakha ee rwngo bai kubui sao rwngo hinwi hwnkhe ba o ha kon hinwi sakha hwnkhe hakhe tabuk rohor dakho khlaiwi hinwi samani bo hinwi sao. Tamo horo to khaimaya, khana phungo khai rohor chimano hinwi. Kisa wait khaidi hinwi sao hwnkhe da kon khai khana phungo hinwi saka. Hai phano ang bono sapika tangwi hinkhe, "Oi nwng swrwngya na, nwng buino rok khai, buino khai se ano rohorna nai khe," hinwi ang bono saka ta amsa oma. Aswk de nani bisa thangya bai hinwi sao hwnkhe ba. Da kon khe khai rohor di hinwi saka, hwnkhe tini phungo rohorkha. Amsa rohorwi ne. Hwnkhe bono ang call khlaikha, call khlaimani bo receive khaliya, aphuru mwkhang sui tongwi phu, hwnkhe Mwkhang sui phai khaipikha ano bo call. Khe khaiphuru khe aphuru khe ang mwkhang sui tongwi rwkha. Aphuru khe ang receive khaimanliya. Hwnkhe aboni pore ang bono khaikha. Hwnkhe receive khaima se aphuru khe salaikha. Haino bo hai kok songso. Abo photo rohordi hinwi bono ang aboni teibo call khainamani no, hwnkhe rohorjakmani rw hwnkhe ba net khulokma se hwnkhe amo nukha to salaya edit khai rohorkha bano kaisa se khai rohor si duita rohorma bisingo kaisa se khai rohor ta kaisa se khaiya haiphano ang bono swngliya ta. Hwnkhe agi hostel tonglaimani kokrok salaikha. Agini kokrok salaiwi haino mwnwilaikha, hwnkhe tabuk porikha lecture rwui exam pass wngkha khe college kaui borok porilainani aborok sakha. Hwnkhe bo town o porina muchung phu. Hwnkhe town o porina muchung phano bini ama se rohorna soya phu town o hwnkhe. Hwnkhe ang nogo bo ano ama se town o rohorna soya, ang bo town o porina muchungo. BBMC bai khe women's o porina hinwi uansugwi tongmani. Hwnkhe ama se rohorna soya. Hwnkhe ba town o thangsinai hinwi tongkha degree college o hostel tong porina hinwi tongmani. Tobo lecture rok ongkha khe saimanai ta bahai bongno lecture no swkang mana nangra bo. Tobo advance uansugwi tongmani kokno samani si. Dol kaisa tini phungo ani college o porinani khobor no twi salai aswk kheno ma mwnwikha chwng tini aswk khe molom molom wnglaikha borok bai salai. Hwnkhe chini dol bo ani dol no Khumtiya bo, chwng agi obo joto hostel kaisa tongmani dol no. Bo hwnkha khe nursing bini kumui song rohorna hinwi tong pho. Hwnkhe bo hwnkhe thanani muchungjakya, degree college o porinani muchungjago. Biyal hachal bagwi thanani muchungjakya bo khe. Kwkhwi. Namthoi thana tongmani chwng tini yang Musraya babuni bini moisukuni para nana chwngno ri tagwi rohordi hinwi ne khwtwng rwphaimani kg kaisa. Abo iko tabuk tini rwnya hwn tongmani. Hwnkhe kwkhwi tam tini khe selajakma hai rok wngo. Hwnkhe haiphano bo tini thana soyang tongo. Hwnkhe ta khe beng thangwi phaiya tabuk khe ano malai thangya da hinwi tongo. Hwnkhe abono bono bo thangya da hinwi swngwi paisa ta khe. Thanai tho hindi hima se, labra khe sara nai se ani sung khe ba. Dar no radi hima se, tubo bora glak hinwi. Nogo sobai khe kok samani adang adang wngwi thangkha. Chwng hai khe hostel tongphuru aboni hai khe salaio, hwnkhe tini aswk kok salai khe Khumtiya song bai. Mai sri sri no. Ha? Khwna sajak bagwi dara lai mano ta, khe tamo tongsa. Tai para o se samung tangma ba. Khwna thanglai se nangkho. Nogo thanglai khe ko ama. Omo khai tongo. Ri tagwi tongo. Ga abono. Tabuk rasunani bagwi ani khamchani gini kwchani abono rasunani bagwi tabuk ama ano nalbul phaidi tongo. Nalsama tongmani tabuk. Bokhorok bo omo khasukha phapui phano pura hai agile Head and Shoulder bai sukang hai khe pura slai se wngo tabuk le abo hai se wngle slai se wngya hai hai khai thang phuru. Motom bo hai thwk gwnang rok hai. Buini bwsa rok phukha hwnkhe buini thwk gwnang se jaga bwrwi dwk rok hwnjak. Yang thwk se kwrwi se thabui masa haino kwbangma. Hai tabuk bo hammo thikno hai phano, sudra bo simi hai 2-3 din hamwi tongo phapui kwrwi khlai olo khe haino sata kaisa rok wngkhe no phapui hai pura kwbangma agini hai agini hai rok omo hai rok wng thango. Agile sukang khe pura swrai se tei wngya. Agini khe aswk shampoo kaham tabuk hwnkhe tamo duplicate wng thangwi ya hai wngliya mani rok. Tabuk khwtwng dukna ama bai, o khwtwng ya nal dukna.